mo tatu faola ia e whatalofa lo ia tuai ni tai o fau talofa lava ia mo na whawhelo ia tu ni tai au au na tofia le tua whawhelo ia tu whatalofa mo mai ni tai o fau ia mo whaiona ma se lua atu ma le a fionga ia nai ia ni futai au e whatalofa atu fo ni tai au nei usa au na ia me se foi o tamama tina matua o whaolongo mai ia mamaua mai nepo kalame o le ua taimi nei ua ma whasoa foi lua nepo kalame ia ma te au na toi ia te oi le swafo Yesu ia o le tai au ia ua masauni e whasoa ia lai le upole tua ia ele i whaiel mamta upu le tai au e mua no whaia se talo ia e tina tuaile o le Amen. ava noi a fionga ia nai ia por sua for fionga ia nai ia wale ta upuma fasoa ni tai au dato i fo matalo Hallelujah. yo vale tuol matu tamai ni tai au Praise God. fia lava o matu loto le ie no o matu mawal ni ava no le lei Hallelujah. fa yo no matu fasoa i lo ngalo fa usia ino lo malo ele o se lotu lo matu tua o matu tau fai faulu malo le ye talo ang le mal ni tai au le ye oi foi ni so mo ni po kalame ang le fa longo ang le lato fa foi ni fa penao na mo se me au nga mata ofi au nga foi mo na ua talo ang le lau fa unga lau au na so ya nai Praise the Lord. le fionga foi ya nai ni tai au ya le upole tua e lau fa unga tolo nei fale familia foi lau ona ia mai ki ona nei po kalame le ie o fai e ona tufalo ngalo de la langi a toa ma talo ana le am taina ia se yo ona fai unga ona o Yesu Amen. Amen. ia le tua Hallelujah. ia le tua ni tai a fou me te watu o lewa mo nei ava no le lei mal nei lau ia e ma fai foi ona ma fasoa ia le pole tua fa talo fa tu fa felo ia ia e lei lava nga moko le pa o ma sila fia ia o nei o lo tautalatu ia o tito luaiva tupuanai ia mai le nuu le o fangali ia o le a fionga ia na nai Amen. fa rota ia e so mai le sunga le nuu le o farfa ia lela vatu lava no ia na ia wale fa so ina o pole tua ia matatu tal no ai ia le tua Amen. Yeah. Tonu nei tai au. Le lofa tau sima, le lofa tau muli o le tua nei tai au. Le fua mai fo i fangu le lei. Tonu le wa fa afelo ai atu le. Ile sungal fa fe ngai ngai a tito. Nei tai au, e me se fo ele fa tau va ale nei tai au. Ma lo fo ele fulau manuia, ile nei tai au fo. amen Ile lofa tau sima le lofa tau muli o le tua nei tai au tai foi le tua nei tai au mo se a fea le o nanga nei tai au sunga le fa fea nanga ya mai ya le au malava le tutu la au le au final venga le tua e fa la tele ino le fina ngalo le tua amen amen te tonu e tatou tele o mai e ta la ise ngo se lotu hallelujah amen o se sisi lava tapu ai o lava le nganga ya te mato au na le tuolo mato fatawa tutu la au atu ma avatu le fionga le tu e no tatu tala inga le malo le tua fala te le ina le fina ngalo le tua tono so se fata langa no manu ai au na le tua amen ia matau asu li puvai o le ola i fina ngalo tangata ina ia whaamalia ina tangata i le upo le tua ma le fina ngalo le tua amen ia le tua ia e o le aunga atol nei poka lame o le ia whaamalosia se olanga o se tangata po tatou lo tatou au na i le tua ma whaialo no fina ngalo amen
O le autu o le pokalame nei tai au. Amen, tam salo na wesi sila filunga tato screen. Tu mau i le salo tonga ua wha salo to mo yai ke viso. Ya te tato. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Masalo wa wa afea so i lau whalongo. Ile nei tusi. Tusi a Paulo ile tusi le a Galatia. Po le kalesia le i Galatia. Hallelujah. Ya le ana ua whailo atua ile au tu o le tato po kalami. Tu mau ile whaasalo tonga ua whaasalo to mai ai. Ke viso ia te tato. Hallelujah. Le alava se mea la sosoani mai le nganga pa i o le tua. E whaaso atu le finangalo le tua le nei tai au. Mai ei te mie o mai ei le onge. Amen. Tala le tus pa ia. Le mai ei lo se onge po se fia ai. Ini mea ai. Au le onge ua fia ngā lala tangata i le fia whalongolongo le upo le tua. Yes, amen. Hallelujah. Ei te mie wa onge i tātou. Praise the Lord. Onge tātou i le fia whalongo i le upo le tua. Ei te mea i tātou te fia ai. Ali pastor. Amen. Praise the Lord. Ei tātou te ai le upo le tua. Bueno. Hallelujah. Nela la e whafonga tai au nei. La mau e whaitau le tātou tusi whaitau. Pona whaasoa la tu lea te ole whina ngalo le tu ole le tai au. Hallelujah. Ta whaitau mai whai upu mua si la ia le. Ta whaitau whai upu sutolu se whangata ma le losu matonu. Ta whaitau. O le nei, ia o tautu mau le sautonga, sauloto mai ei ke visa ia te tātou. Ai aua ne tō tāo fia o tō i le amo le polonga. Sumatonu. Ua le au Soe, ua wala wina o tō le sautonga. Tau lava ina ne ia vea le sautonga ma tonga fiti a le tino. Ai o tō au auna le tasi i le alofa. Wa to le tula fono malava i le hupu tasi. le nei. Ia e alo fatu le lua te tua oi. Ia pei la wa oi ia oi. Ai a fai tau te re whiutai a whi ai nai. Ia o tau na nei wha umatia o tau ia te o tau. O Te whai atu ia te o Ia tau. o tau sa Pali la le nganga. O na le whaia le o tau o tu na nau o le tino. A wā o le tino o tu na nau o te atu le nganga. Wa tu na nau fo i le nganga e te atu le tino. Wa whitini a fo i le mea. Le mea le atou te le whai ai mea atou te loto i ai. Ai a whai wa teita ino o tau e le nganga. Wa le nofo o tau i le tula fono. Wa iloa tino fo i ngā ruenga le tino. O mea whape nei, o le muri Lua, o le whaitaanga, o le amioleanga, o le mata eitu, o le e whaitupua, o le whaitonga fiti whataula eitu, o le whaitangai, o le whamisa, o le losi vale, o le lotoa, o le fina vale, fe vai inga, o masa inga, o le mataua, o le whasio tangata, o le onaanga, o le poula, o mea whapea, o te matuata watu le mea ia tau tau. E pei o nau whai atu ala mua. O e whaia mea whapena. E le mawhai o nā lo le atua mō lātou tofi. A o le fua o le nganga, o le alofa, o le oli, o le file mu, o le onsai, o le mata alofa, le anga lei, o le whama oni, le anga malu, ma le le ngā o ia. E le whātu la whonoina mea whapena. Hallelujah. Ya, sta pati vi ele tu ni chai. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Ya, le wa fa fo mai Samoa. Hallelujah. Ni chai au wa fa cha wina le. Ya fionga le tua. Pa man wi mai le tua ala le fa cha wina. Upo ana fionga ni chai au. Amen. Hallelujah. E mamalu la vale tua le ta to cha au nai. Ele liu le tua na nafi maleso. E o lava ile fa va. Amen. Hallelujah. Atonu wa masani lau whaalongo. Amen. Masani na fea e la togo lo fora ina le upo le tua i le foi tusi o le tusi le a Paulo i le kalesia. Amen. Ali pastor. Amen. Ita yawe tere lava na i maia i le apostolo pe ngalue mai le tua le apostolo.
le kalesia le kaltia. Amen. Tele na wa ia Paulo ma mea tala ia Paulo. Awana ia isi kalesia ese mai le kalesia po le tala leina tala ina ele apostolo Paulo. Le ala fai mai ia Paulo ile ka umo le kala mo ai Paulo fa pe fe mai a to fa longo isa o nga ese mai le tala le leia Yesu ke viso. O le mela le fe mai Paulo. Fe mai antema mako antema se si tala le leia ese mai le mela sa fai loa fe mai ele o se tangata ele o se angelu a olea a o Yesu ke viso na fai loa ia Paulo tala le le la pinga ka fa sol ka ya le la so fina ngalo le ka ya i ta fa so ia wa ka ku ka ya ni mai tu mau le sa tonga wa fa sa loto mai e ke viso ya te ta pe o mele le kala ngo mai Paulo ka ya ni fe mai a wa ko ya mo ka kule le amo le polo le so fa so ye pastan ta Aleluia. Pastai lo jonga nai mana ele tau pepe ta fa so le ta manino yo matau o ne fe matau pu ala lo vivilu ya no tatu fa lo i pe te le waso Amen. o kikia va ya so a ko ka ko ke fa lo i pe tau pu ne a o le mele tau tul o le tala le au mai tu mau le sol tonga o fa sa loto mai ke biso ye tato fa sa loto mai le Amen. la me le fa sa loko mai ka ko e lo le ka ko sa loko fe mai le mau le i le kala li ngoi fe mai au angi a vele sa lokonga ma ko fiki ki apo Amen. E le fa pe fu yo fa ye ko e sa loko i me uma nga sa loko ya le o me ke loko ke sa loko no langa ye fo le filio so mo ye il vale e kai me ke fai ya o lo fai me o so fa na fu yo pule ko le me so me lo mo ku ye ka me ki wa va ku ya la ko le sa lo ko nga yo e lo sa lo ko nga fu le sa lo ko ya ka me ki pe sa lo ko tangata pe sa lo ko wa is kai me fai ku fai ya ka ko ka ri sia yo lo pule ko le me ko ke fai mo uso la le ngor me lo fai lo va ku le ar kala o sa lo ko eu faço a louco pelo Felipe Macala pelo Cavaile e para mover o pelo Macala mais para o pelo moço saltou para ficar no fim é curi al mafu ang oficina lá o que oficina eu e faço a louco mais caco lá lá mele manga olha tu e faço a louco mais caco faço a louco mais caco mais le amo o polonga manga eu fiz para caule maria lo louco manguia lo louco taia Amen. Ole awangi a vea le salotonga ma ko fiki po mai le fili. Amen. Langa e vea foi le fos foi ka e fai ya ko o sa loko ko me ko ke loko e fai. Na wa ko ya le so fai ya vai ya kwano se me ka fai ya fai ya. Ole me. Ole kala foi. Pe me le fiona le tu ole ma fau au mai le tu e ma fau ton mai. Peila o ke fesilia o le kala lea. O le ale mele mga o le tu e whaasa o loko mo i kako. Awe le maa ngai o le sila ka whai kaunga. Whaasa o loko mai mea ia. O le amor polonga. E isi kanka wa lewa nga polonga le o langa. Pea kako whai kau ar kusi. Le wa e umalau mai ar kusi mea ia kau whaasa o loko mai i kako. Pea kaongi lalo ar kusi. Yo la unha kilo foi le wala ngale yo ya lo kam ka pure kwa ka wa makam kam ka Amen. Ahora ma yo me le manga ole tu ya fa sa lo como ye ka ko ele ya se si porque ole ngi fo yo langa mar se fo ngale ka ko kiola ele si ako Aleluia. ele si ako yo ai fi awole ako yo fo ya ka wole ka ken ngofo ele si ako ko ya ka alan me le manga ole tu Amen. ya mo sa lo konga sa lo como ile sa loko mai le amor polonga ke lo kai mi kaku va vai sio kaku wa ku le mele ye kemi ka lo fai sio kaku wa la va e amor polonga Amen. o la polonga i mele ma fai o la ku ma fu nga le la lo langi Aleluia. o le sia lo fai le ku o le sing fi ngau le tu la ya va e amor polonga ala mele manga le tu
fa sa loko mai o ko mai menga Aleluia. le amo polonga ke le mele amo ya wala loko sa fa le loko ala ye me ma fala yam yo e ngofo mai ali le loko e mo yo la sa le upole ku ale ma fa le ye na me ma fala ye ala la ngoro upole tu ale fe me l'apostolo Paul ia fa sa loko mai o ko mai le amo polonga amen ma ngai ia pe ka o ngi la lo lisile e sa nga ka so ngi ku aleluia ia le tu fa so fo le so fa fe ngai ya Reverend Pastor Tito ni taya aleluia a wacha ese malunga tato fa so ni taya fe la va se me te ma wa mai ile le upole tu ni taya aleluia pe ke fe wa lunga shopping center aleluia pe ke ale faila fa akau aleluia po nga fo ke lunga lo sal ni kaya aleluia lunga lo taban praise the Lord awe mo wasinga vangoa e te fa vanoa inga mo le taimi o le tua mo le upo le tua amen aleluia langa paula valeo le upo le tua tanto te mau ai le malos me fo le inga fa sili le tua le langa upu aleluia langa le upu le tua amen e ia le aso e ia le taimi e fa masino ina i tato aleluia awalanga e misi le avangoa e ke fa longo le upo le tua aleluia pena ta ua le sunga fa fenga inga le taia o melo le amo el polonga aleluia praise the Lord ke le ia ko inga amo el polonga aleluia ale tala no ai le maule ale o le vangalia yo ane di pasta tau pe val fa upe tolu su malfa le la fa tau inatu ona tali atu ai le Yesu ia te lato e moni o te fai atu ia te utou o se fai ala ngasala o le polonga leo le ngasala aleluia le wa fa longo le tai ao ele pepelo le afionga le tua so se ka ngaka e fai ala ngasala wal mafuanga le mele pinga ta o le mele le polonga le ngasala we o le tuma le anga fai utaya o se ngaka soli le tula fon aleluia o nga avela ia ku apa e ka wai ma aleluia praise the Lord le anga mau ia wole le fa finge ma mai aleluia le fa finge fo ngale nga muli dua praise the Lord ia wa koso me asi fa finge le benga nga ile ko kele ko ngaka aleluia le ala ka fai fa mama lama ku ia che o lo fina ngalo ni taya me lo le amo o polonga le amo le ke amo le kaya praise the Lord aleluia aung ko amo le polonga e ala ngai polonga o ka ngaka le ko fa merkal kuspoia ma yo se fai ale ngasala o le polonga o le ngasala aleluia se me aka ko ke val mele le kupul ke mingi I kongo le faltanga le tua aleluia ele kusi le limo o fai au fatau vai ia ke oe aleluia a le longo puia li o le afionga le kua i le ngeka e au i lo so e fua aleluia ia ka ko wola e kusa ma le finga ngalo le kua aleluia pa kala kuspa ia wole ko e la vase kaulanga mo sala aleluia ka miala ke fa longo mai i le si leo ngeka e au o le fa kauva au ngeka e au le wa ku la au ku le fa ngal benga le kua e mo moli ya ku le upo le kua ngeka e au aleluia le wa fa longo ngeka e au le amo kalau ngol ngi kaya mai la mo le polonga lo se bene le melo le lo wamo le amo le polonga praise the Lord awonge ko ya mo le polonga fa yo le ala me nga ke polonga le kai ka kom ka kello le mele la mo ye le ku fa ila le ala me nga ke polonga ile olanga ngi ka ko ke ola hallelujah praise the Lord le ala wa fa longo le upole ku ambaka lo le aso nei fa sa fifilinga poko haleluya pe ke alu ese ma le menga ke polonga haleluya a fa yo le pia se kulo praise the Lord la fionga le ku le alo haleluya la fionga le ku e ku sa o le fionga le ku haleluya a fa la ke fa longo mangi kaya ali pasta le mele la mangi kaya le ala le mele ke fa longo mangi kaya o nga ke polonga wa kele me ya le polonga ka masafa ka ngaka
o ngai mafua mai o le ola e kusa ma le fingangalo le awa ka ko ola lole ka ko ola inga lole fingangalo le ku pele mele fe mai e kala a Paulo amen e fe mai maua ke viso me o ka kambianga e fa so ali pastor le ale e fa la ke le fo le ka fa so fo ni ka ya praise the Lord Maria vele ke sa mo ile ma tu fo yo pe ya mo fo ye ku pesile o pe yo ki fi o ki pesile hallelujah ke pesile pe au le mele o a me ya po wala ngale fe me fe mo le nei yo tu mau le sa tonga o fa sa lo toma ya ke viso ya te tato o le ta fia o to le amor polonga ele o ka ke lo ko ai ka polonga ka ko waso la ka ko vola me ka ko la ki ka ko fa longo elengi polonga ka ko sa mo ma wa ku la fa fo ye polonga ka ko sa mo me ngi sila elengi awa me o ka lo ka ya so la o lo ka kinga po lo ka ma aru pe ya lo e fa fe au wali si a inga mo mo ku pe e fa ka fa pe nga si fa ka ingo me ya que le fa ya ku fu pe fa sa ku sa jis aga ke fa ku sa fo ka ya ka pe ya ka lo fa se fe au si e ka o fe mo ka korporon amen ai lo ka ko polonga ka ko ka fa sa lo ko inga ka ko mai le amor polonga so ka ko ke lo ko e fa ni me e ka ko polonga al ma ya la yo i pe ka o i le kala le ke si le pe mai da ile si le la mai praise the Lord ai ama ka mai ngar fe punga le lo wo lo ki ngo fo ngar venga al kingo o me fa pene o le muri lua me la ia o ila ile si la le wala mo ila lo i longo me la ia le polonga tangata wole ko polonga se alu e fa ni fe awasi maru e avengi me fa ye ka o mai o yo polonga a me la ia le ka o mai pe la o fo ringa mai o me ko ngala ia le polonga pe ya o fa ye ku kan mo amen le se a ko ma ko nguru mo le tu o ka ko uma o ta to o tanga sala hallelujah o le mele ka ku ki ye temingi o ka o fo ya fo fia o ka o tanga sala o le fo ka su la fa pe mo la va ngale lo bori la ye o mo no ele mo ki ngo fo nya mo fo fia o la ko le la ma wa a le mele na o mia o le fauinga o le malo le tua e fa tasi le malo le kua mo le o ka ko uma la fe menta la tuspaia e ngalu lue fa tasi me uma mo le to le ingo le ri o ka ko fai vanga me lo ke fia ia uia o a o tangata sa o la ile sala sa o la me nga le i le va ai o tangata e fai la o tala li pasta amen ke mingo wola ia o la le tala fai a fa fonga mai foi nga yo a inga ke le lo penga ka ulenga inga lo ingo lo matou yo amen ke le lo penga yese menga ta ulenga lo ngo penga ave ia o ke fa ngo fo ko ngo o fonga ngo ka ngo wola mai i ko ngo ko amen la tala foi le fai yo a inga pe o vili sa mo yo fa nga ule sa mo yeleli ka ngo wola me ma ko que le lo tenga polonga lo kinga maro kinga i kia amen o la min mako que le lo tenga ngofo kongor falo o makai la fa fonga man mako la fa sila man mako e mo maulo tala le hallelujah que le lo la le mo mau que lo kan so se kenyo que vili sa mo que fa mangaku o le makau ki o le makau ki o fa ngo o so le sa mo no hallelujah que le ikai au ke alofa ye asia la ngor mengo wola ai ngo lola mo maram ye ma se me nga ka le nga lo ngo ko ngo ya me ya sa polonga me ya sa ele polonga ro kinga i fengo e pinga polonga o ngi me a fa ka ya le tu o ese ma ya me makong amen ele polonga ro kinga i ke au se ave ko se fara ma ka i fa ngo fo ya wa fa se me pola se me per ka minge ko fa longa ko o la le ngofo olo wakari olo nefi olo nis la le sa fa imer ta kero e kangi u ka loko o ka o si ke fo yo vidi la me ko go i fa ngemi
Ole mo le amo polonga la amo. Asia. Ele ro pe fa ole lenga lue, ole le oi fai me fa sa loko me ila ko ala o fai me le polonga ma fa fa. Ke le yo me le polonga de la yo se tupe. Polonga de la yo se ngarwel. Ma le sime. Se ole le o lo. Kasi le me ole le o lo. Ai a fo lo ko ma mo lo ko me la ma fa ya la ko. Ai anga fa pe un tanga te o lo ko fa sa lo ko nya pe kala le. O ka se maria. Langa maria yo le se fa kaule. Ilo o safari lenga e kene ko ya mo polonga o kanga ko safari fale nganga me safari ke ka inga o lenga kene ko polonga asia a ko polonga ro fa sa loko me ka ko me ka ku wa mo polonga wa ka ko sa loko me lenga ka ko sa loko me fa ka le sa haru ka ko ma fo mo ma le o ngai ka ko keni ar keni a fa yo le fa fo mai o ele ke fa fonga mai masengo tala no ya ki oe e ki aru ese mai le amor polonga le wo ko fa manga ku ya oe a fa yo le ki fa longo mai sa o kalongo ya oe mele le wo ko fa manatu tu ya oe ka ya ngi aru ese mai just turn around and walk away ele sa me mawai ale polonga pe e ke moe polonga e ki ala polonga asia la ngala ke moe ke ma fa me le ke ala ke ma fo me le a fa sa loko me lo ma fo alu lo ai le algo se loko la me kere ko kule ai la ron me ke no foi me ka o foi me fa sa ka le tua o manga fa sa loko me ya o mai meia a fa foi la fa longo mai nga yuso au ngai kongo fa o le kongo le ayo panka a fa foi e mo mai mago ngai ke amor polonga Asia, langa ke moe I mea lelelei, e ke ala I mawhauwhaunga e lelelei, a lewo whaiaku e ke oe, e ke maua lo ke riso, whasa loko lo e ke riso, e ke maua lo ke riso I lo langa o e karia Yesu e whai mawari I mau whaola, ma ngai al mori mawarisi au aunga. Ele o lo loa le leo kuspa ia, me kaulo koa kuspa ia, maua e profesa kuspa ia, maua lo wala I lo le whaavau no. Ele o lo wilor kuspa ia e mo lo wa mo do la fa va a me kawa ia e malama su e kuspa ia haleluya ele o mo yo ele si ma ia okay ona nei lo a o lo fa tau ke va ia o we o skanga ngari lenya onga ele lengi me fa ele o skanga ka fo inga ka lenga lo wingo ma to me nga mo I polonga mangia le ai o se mai ai o faro malo ele ai ma se me o ka ku ai sa loko lo la me foi ngale sa o ka fia le fa penga kele se keminga mai mau le la lo lang ai tangata wa fa sa loko inga le tua lo go langa e fa tai au pasta ile tua se ku inga a lo fa ia kia o a me o ma fa ia kia o a me o masaki inga ia kia haleluya o venga sa fa inga ma fa ia kia Kelo. El kemi nga fa maongi loko ile tua. Hallelujah. Ma kwa kango mo ile tua fa sa loko. Yeleli. Kemi. O fia pa wale me o Yesu loka ma fa o le tua. Ma kala ngo fa so mo se uso. Praise the Lord. Fa ya ku yai. Uso wa malia loko ile tua kala fo le se uso wa malia loko ile tua isa. Inga wa fa sa loko ile tua mai menga ka ko polonga. Amen. Sa wa fa so pas. Ya ele tua. Hallelujah. Awe maua mai pele tatu fa so le nei tai. Hallelujah. Awe chalu se mali pole tua. Le we fa fonga wa tala tu fo ile tulanga fo ile. So ifuanga sa ola mai fo ile sungal fa fenga. Hallelujah. Praise the Lord. Sa le ya. Ali pastor. Ele la se so tato fa na mai se tuloa. Wa tato toa pe tato tio mai dole nei no langi tato sui saulo tomo fatanga le ai ka ko uma me se awala sili onga fanga tale soi fuanga sa tato wola mai atonu fo yo na ete sila mai fa fonga mai ya kailo fo ile kulanga o lo soi fua pe kusa fo male o langa sa o mai fo haleluya ale kemia nga ma fa longo lo le upo le tua ma feri wa ina le ola haleluya
talia lo le upo le tua. Ke mia kai e ka ko le nganga pa i o le tua ma tato whalongo i langa upu. Aleluia. Pala kala le kuspa ia. So se ka poko e whalongo ma whai. Aleluia. E whalongo lo le upo le kua. Aleluia. Wa uma me ia le whetala ia tuai le upo le tua ia te oe pe tau atu e au na le tua. Aleluia. Ka ngoi whai. Aleluia. Amen. Praise the Lord. Ko le upo le tua e o lai oe e o lai lo wainga e o la foi au mo lo wainga. Aleluia. Pe a fai tātou te whaalongo le upo le tua. Mo e tā ua tu langa leo le o mea e le polonga le tō telo tangata. Ia fia lai fai tau ina le maule ne taia. Aleluia. Le lua kaunito. Lua kaunito mta upe tolu. Fai upa suma le fitu. Ne la tango e fai tau atu. Fai mai. O le li foi o le anganga ia. O le mea o iai le anganga o le li. O iai le salotonga. Aleluia. Praise the Lord. Ke loa oe ao nga ku fa sa loko ka ku le nganga pa yo le ku ka ko ke sa loko mo le ko. Aleluia. Penga ka wo funi ka ya pastor ma kalkala. Sa le ya ele fa pe wa fa fe au ro ale ai o le fo su era va mo fa fe au ia le fa va. Amen. Aleluia. Praise the Lord. A fa ila le ke ma wa mai ngi ka ya o ita ya fo o le ku. O le va venga le ku ngi ka ya. Amen. Aleluia. Lo mo le fo mai ngi ka ya o mo le ola ma le malosi mai le ku. O le vavenga le ku le kaya. Aleluia. O inga iru makalo kalo ka ko ke fiala maringe kaya. Aleluia. Kele ka ni kaya o lo wa yele vala au pa le ku ni kaya. Aleluia. Ai fa fe kai le ku ni kaya. Ni kaya. O lo e mau le malosi mai le ku. Aleluia. Praise the Lord. Banga ya yo le maule usila Paulo ya karti ya Korinto. Fe mai. Fai pula sumar fiku. Fai kau fa mulmul. O le li foi o le nganga ia. O le mea o iai le nganga o le li. O iai mo le saltonga. Aleluia. Praise the Lord. To se mea iai le nganga o le kua. E iai mo le saltonga. Aleluia. O le saltonga lea. Nga mai Yesu. E kaunga whaasa o loko e kako mai le polonga o le angasala. Aleluia. O mea uma. Ngave uma Yesu ilungo e sa kaulo. Aleluia. Wa mea o kako polonga. Aleluia. Ngave uma Yesu. Whaasa kaulo uma ilungo Yesu. Aleluia. Langa o kako waya. Aleluia. Kako e kuko muli si vai. Ko e alufa foli si vai. O le se whanga leo lai kako le. Leo lai. E le whape e kusi le lima. E kusi kako lima po. O le ala o mea ngai fai, ale am le mea a ngai fai. E ai, o le mea le fai mako, kau longo puia ni, ia kule fea ua le kua ia, i lau so i fua. Aleluia. Langa sa wai fua ia uia. E ala o sa wakau a kule fea ua le kua ngai kaya. Aleluia. E le ka kaunga, aleluia. E le ka kaunga kako ko e ola, ile anga sala. Aleluia. Aunga ko e fai a kako le anga sala. Langa le, o li maua le kusia le vangalia yang. So se kasi ai fai lang sala, o polonga lang sala, please. Hallelujah. Ai fai lang sala. Hallelujah. O al polonga lang sala. Hallelujah. E ka kaunga e alwe se mai lang sala. A fai lewa e loa, le fa ola kanga le kua wa pupula uma ka fa lenga. Wa e kofo le le yo le kua. Hallelujah. E kaunga e muvesi. Hallelujah. Ai lo le me o ki lo wainga. E kaunga e muvesi. Hallelujah. A fai hallelujah. Praise the Lord. A fai oe foi le fa fonga mai ngi kai hao, praise the Lord. Ia le tua. Le ke fa longa mai ngi kai hao o ngai o le ko kongu oe kongu fa kanga. Ai ese le me ese ala o me ngai fai kongu fa kanga. Ese la o me ngai fai kua. Hallelujah. E isi ka mi wa ma moe kong. Amen. Ai lu ko konga lu. Kela nga la fa la ngale ke mi praise the Lord. Hallelujah. Malia la loto ngi kai hao. Hallelujah. Onga le upo le tua ngi kaya. Langa le upo le tua fe mai. Ya nga ya wao. Ya wai fa kong. Fa poko. Ai tātou ile a mio tonu le tua. Amen. Hallelujah. Ngi kaya. Anga ia se ka akur ka maula li pastor. Ka maka upu. Upu le suma tolu. E la ka oye. Ka kusi fai kau. Wale au soe. Oe. Wawala wina o tau le salutonga. Kau lava ina ne ia vele saltunga matonga feti al tino.
Ai o tau au na le tasi i le alofa. Vai le mangingo le afionga le kua. Le fai mai Paulo. Tau lava ina nei a vea le saulotonga. Ma konga fiki o lea. O le kingo. Praisalo. O la fai mo le mau le kusi a Paulo, le kusi a Roma. Le fai mai o so se kangaka e ola le kingo. Hallelujah. Ngai ke ika i le kua. Praisalo. Awas kakapaki via le kua. Hallelujah. Longo vinga la fai o le ke fafonga malingi kaya o fogo le li. Hallelujah. A fai le fa longo me le upole kua. Kalia le upole tu. So se kangaka e ola le kingo. Hallelujah. So sa fa pea u he ya kemi. Ola o fe alwa i le ai ma fai o me. Hallelujah. Praisalo. Malo le lo la ke ika i le kua. Hallelujah. Ale kemia wa o kalia Yesu e fai mawali mo faula. Wa fa longo le si leo le upo le kua. Wa fa mawala lo i le kua. Hallelujah. Le ye le kango bika i le kua. E kango kalia le mele a o me le kua ya kia. E ola ya mo lo wai. Kasi le mele ni pasta le fai me ki usa kanga. Ne wa le fe mai. Wa le usoe. Wa vala wina o tau le si le sautonga. Tau lava ina ne ia vele salotonga. Ma tonga fiti ale tino. Hallelujah. Kele leo yo me ia le ngaka kongo ainga. Ai kupu fai kongo le whalkanga. Hallelujah. Praise the Lord. O mea uma. Ele whapea ngā ko kongo le whalkanga le kua lo kupu fai. Amen. Le yo lo kupu fai kongo le o kongo ainga. Hallelujah. Kupu kongo ainga, kupu kongo le whalkanga le kua. Hallelujah. Ai lai se kemi wa sa mo me mo lo ainga. Wa sa mai ko ngole o le fa tanga le kua. Ma ka fa le ko ngole ko kelo ka ngaka. Praise the Lord. Hallelujah. Longo winga ka ko wa winga ka ko le upo le tua. Awange ya vea le sa lo tonga ma tonga fiki. Tonga fiti al Apollo. Hallelujah. Kasi de me ali pastor. Ele yanga ke dinga kupu ko ngoro. Me le ole ka loku. Fiwa si au ngale kua. Le mele fai. Ke fai e kiusi. Hallelujah. Amen. Faso ye le polea se tulanga le taiao. Hallelujah. Ele yo se faso no. Ma ye yo si fas fai taulia. Mai. E lo foi o toule me mon. E tu sa roto foi o toule. Amen. Yes. Praise the Lord. Ele o le loku e mon. Ele o le lotu e moni. Ele fa sa o lo koa foi o se loku. Ele fa sa o lo koa foi o ele fai fi au. Po fe me ki alu ye. Ele ia se me ke mo sa o konga. Nga fea. Nga o le tua la. Nga o Yesu a ke mo sa o konga. Amen. A fe me ke mo mai. E ke mo mai le upo le tua ma le upu moni. E mai. O le kaimia e ke lo ai le upu moni ma le me moni. Hallelujah. Fa sa o loko lo o Amen. Me e lo foi o tole me moni. E tu sa loto foi o tole moni. Praise the Lord. E ia mo foi aku ele sa o loko se kanga ka se loko. Ele sa o loko mais kanga ka se fe au. O Amen. Fa sa o loko o Yesu Kristo. Po agua venga mamafa. Maria lo finangalo. Ele fa sa o loko o se loko. Ele e se loko e moni. Ele mongi se loku afea area ngar pawale me mongi ngar upo le tua. Amen. Me foi le ngo fia ui o ke kala ngo mai ele o usta ta ke alu foi le kau foi ai o usta ka e vai ke la ngo o ke vai. Hallelujah. Ai o lo lang fia o ngo le tua me lo ke fa ka ye ya le tua ngo wi lo ha ele se me mongi la lo le la pawale me mongi le fe mai Ngar ngaka ya. Ngar ngaka waka ria Yesu e fai mo ngari i mo whao. Ole, lele ki kausa ngō mai e i nei i le i kongo i karesia. Ia, e le kupu. Amen. E le kasi se loko i kupu ai. Hallelujah. O whea le whapea fo ngā kongo lo. E ho ai tonu a inga. E ho kongo o mea whai le kungu. So se mea. Langa foi o le fili e la fi mai so se mea. O le fili so se mea la ke la kui la fi mai le fili ko fai fase oi. Le foi le e la inga foi la ka ika kala. Ka ke le kuskusi lima.
Ai o le me fai, o le kau fai fa manatu atu. O le ngaruenga le ma ko au nga le tu e fa mangaku. Me vola le inga kalsanga fa mo le au e keika. Au e keika pe fa so o. O le ma ko ke kau fai ia ko fa mangaku, e fa mangaku pe le upo le tu. Langa sia o ka ko uma ka ko ke ola le upo le tu. Ma o lo fai le kala fai pasta. Ia. Ke le ngo kala ngoa o le fa nau mo kala ngoa i le kalisi i le olanga le ka ko ke ola. Amene. Our ka ko life lay it's all in the Bible. When mele maglenga fai kawangi. Ah. Ye. E alu wa a fai wa le. E endanga le lofa. Ah. Ma ngai ai o le si fai kaura i e o fa mai. O ngi o ko fe kuya. Au fo inge ko fe ai nga. Amene via le. Lovinga. O le kasi le me le inga makua polonga tangata. O polonga le, polonga le fe ai nga i marfukuya. Ale mangingo yo kara kispa ye fe mai. Kau ma fai inge yo ko ese mai langa ya. Langa i fai kekia o ko. Amene. Fai kekia o ko langa i koe ua kwarfu a uia o ko. Me fai nga ka fai kekia ka ko. Ai me se fo yo ka ua le ka langa o le upu le ka ke ka o. E koe fa sanga mai a ka ua eskai. Me fai la le kia ua ke lo kai mi au kalangoa. O ke lo ki kalangoa fuafua. Ke fuafua. Mai au mafu fau le upo le tu. O le upo le tu ke mai au ngai o ai. E fa tonga inga ia fa poko. Inga ia ko koe le ingo le tu. Amen. Ia via le tu nei tai au. E tala tu pea le anga le leo le tu nei tai au. Ila na upu fa wina. Aleluia. Ile fa upu le suma le ono li pasta. I tai fa tau nei tai au. Suma le ono. O te fai atu i atu tau. Sa vali la le nganga. Amen. Ona le fai le o tau tu na nau o le tino. I ta tu fai tau tasi fa bon. O te fai atu ia o tau sa vali la le nganga. Ona le fai le o tau tu na nau o le tino. Amen. Mangingo ia la umingo le afionga le tuol ni tai au. Pe yana tau tala atu le afionga le tuol ni tai au le. Le tusi lea Paulo le kalesia kalatia. Aleluia. O le kalesia le kalatia e le faingofia ali pasta. Amen. Wai falu kaka o kangaka. Aleluia. Even like e maua ko kongo le kalesia le. Ano falu kaka fu le ringa labu. Ia vale. Aleluia. Ia. O le pe o le menga le. O kalesia vale ko wa makari le nganga a rola ko fai. Fai le kingo. Aleluia. Me fa le wa fa fonga malinge kaya. Aleluia. Kako uma lea nga ele upole kua. Ele fa pe nga o ko. Aleluia. La yo lea nga foi au nga le kua le upole tua. Ilingi kai hau. Aleluia. Ele kusi la le lima wa nga le kua ngi kai hau. Po oe wo fa le kongo au mako wale. Le ai. Kako uma le sue avangoa ile malo o le tua. Aleluia. Wesa lo. Tulanga le wal mele le kupu kongo le o fa tanga. Por me foi le ka fai mai Paulo ile kalesia I kaltia. Au nge I ko e ola o ko le mele. Aleluia. E ka wa ko kalia le ile kala inga nga vaku mua. Ai au nge ko fa longo o ko kala inga le sele sa ku. Aleluia. Paulo le mele fai mai Paulo. An kema. Ale o maula sa ka fai ka winga ka au ni. Le fa pe mai. O te fai atu ia o tou sa vali la le nganga. Ona le fai ale o tau tuna nau o le tino. Aleluia. Vai fai ngofi. Ngofi ia mele ka mo le poskolo. Ka ko sa vali la le nganga. Ona le fai ale oe o le tuna nau o le tino. A ola nga fala o kele le mele. O le kala ngo mai foi ia le poskolo yo angel mele. Ku nga o le tingo. Ai si la yai e ku nga o le tingo. Le kala ngo ele mo le a poskolo yang se foi pasta fa mo boli. O mora poskolo yang ka upu e lua fai po sulima suongo fai ka wai dalo nga sa wale menga o mora poskolo yang ka upu e lua sulima suongo aleluia pois alo e kolu menga inga aleluia ole me mo fe mai ole tuna na ole tino o mori yang ka upu e lua fe po sulima suongo aleluia
lima suon. Pois alo. Wa touche awa touche mana na o de la lolangi. Po mea o iai de la lolangi. Pe a fai mana o se tasi de la lolangi. E le o ia te ia le alofa i tama. Wa o mea umalava o de la lolangi. O le tuina na o le tino, o tuina na o mata, ma le faa lia lia o le leo langa, e le mai tama, ai mai i le lolangi. Moeva il fa maungi o le akua. Aleluia. O le akua ele e fa pese me ka koki ka alo i le akua. Aleluia. Le ka ko fa alo mo le fionga le akua. Ma le me le fai mai sao ele me i le anganga o le akua ka ko fa ia. O le me la le fai mai. Ele so se ka ka nga ke ola i le kingo. Aleluia. Kolu lava me ku ai ele kala mo mei. Na pos kolo yang. Le me mo fai mai. Mas so se ka nga ke fai meia. Na ke le alofa i le atua. Aleluia. Mangingo le fionga le akua. Kolu la me saunga. Me mo. Ole tuna nau ole chino. Aleluia. Akala ngora ku nga ole kingo. O mea uma tuna nau ole chino. Aleluia. Peao ka ku kala. Aleluia. Male vai nga no lua. Mai o tuna nau ole o matsa. Nga umaka, male me muli. Male fali dia vale o ngi olanga. Aleluia. Kamale leke nga pa ual ko kele o kisang umaka. Aleluia. O fo ya wa ngale kwa. Mali lo loko ngi ka hao. Aleluia. Ka ko fo ya wa ngale kwa. Pe ya nga kala mo akule ni fa so ngi ka hao. So se mea alu ya ile upole kwa ela vea. Ole ve mai kala kuswa ia ve mai ole pelu e fa ka mo ayo ngai ku. Longo vea, longo winga ela vea la luluma, la vea la sau kua o yau kafa. Aleluia. Ole pelu e fa ka mo ayo ngai ku. La vea fo fea. Pois alo, o fa fea. E pa u fa fea un mela ku nga wo. O maka, longo winga nge kaya, fa ka u fo ya ka u nge kaya. Aleluia. Pu nga wo maka, la nga le ka u maka nge kaya. Be careful la ka u nge kaya. Longo winga ai lo va. Aleluia. La nga ole va ia lenga pa u fo sko ingo ka vika. Aleluia. O ka nga ka u la fionga le kua. Ka pa u wa o ngolea. Ole va. Aleluia. Nge kaya. Ya wa o mai ole finga ngalo le kua nge kaya. Mea wa au mai le nga pa ia le kua nge kaya. Ka ko wola inga le upo le kua. Ka ko wola i se o langa ka un fai nge kaya o mo le ri. Aleluia. Le wa fa longo me le upo le kua nge kaya. Ka ko sa va vali ina le nganga. O ngale fai ale ka ko me e ku ngau i ele kingo. Wa me ia o le ka oko ko ngol kuspa ia ali pasta. Amen. E ma fai ale nganga pa ia o le akua. O nga mara malama i le tino. Amen. A ele ma fai ele kingo. Malama le nganga. Amen. Ma vai ma ka ki o me le nganga pa ia o le akua. Longo winga. Pole ale fa la fi o le nganga sala i fea. E suangi uma le nganga pa ia lunga me. Hallelujah. Praise the Lord. Me ia le ka ko ngol kuspa ia. E lua. E ma fai le nganga pa ia o nga iloa le kangaka la ola le tino. Nongo winga pe aku sisiku. E ma fai ele tangata o le atua. O nga iloa le ia kangaka ola le kingo. Hallelujah. Praise the Lord. Ai so se kangaka ele fa le nganga. Hallelujah. Ele ma fai nga malam kangaka la yo. Ngal kangaka o le atua. Ake malam le ia yo. Makasile me alofa le kongol kuspa ia. Haleluya. Me alofa ia le mai au ngale ku. Alofa le nga. Suaingo nganga. Haleluya. Praise the Lord. E mala le ia la nganga o ngale nganga pa ia le ku. Ile me la e o la ile le tino. Praise the Lord. Ia se kwa ku la sunga fa nga fa so solo me la lo ka fa so. Malo. Praise the Lord. Sa molo wat nu pere ni tai au. Na la va te fa fonga mai sila mai. Marielo finangalo linta ya pe afayo e fa fonga mai ole ase upu foi e pa o papa ila fa fonga ia ole nana no te ingo o na le tua e ila va mo fa ia tiste mo sola e le ia ma ole ato to a o se nganga na tupu foi o maloto ma te fia so ta au la fionga le tua le ase me wa mai le tua e ma e ma ke fiso swangi ko i se nganga o no mi fiso swangi Alfa yo ngai ke fa fonga mai o tangata malos o tangata o mausali o il fatu tua
ma le tantonunga whakerusianovi ia le ri. A whai o le fwoi te whafufonga mai e ke mga o mia fisosoangi area. Leo le ala nganga lenga mai se avaku se upu e whala i au ia te oe. Le a fwoi se meo e amo le nektai au po o yeisi whawhi kauri. O angi mai o mea ngā ngai kia mua e oe le nektai au. Au le nganga o le upu o le kua. E whai ma vai la au a ngā ia ki oe. O le upu o le kua o le ase mea ke roi. Mai ali ke ngese kau le whaaringa. It's all about love. Amen. Amen. Lango le ako koanga ma le whatu na tala leia le tua. Amen. O whē me ki aru iei e kau muri pele alofa o le kua aisea. Lango fo kako ka fa sao loto. Kako kako sao loko mai le amor poronga. Mea ngā lea ringa whai mai kala a puskolo polo. A e sa vali whale nganga. Ma o eo kaka e whale nganga. E kere koe whaia mea laulang. Aleluia. Amen. O ka ua i o le makau. A pea ngu kanongoa. E le se ako koe i mau. A whafkai le kua i se loko ngā pupuifo i a mau. E make fia au aunga. Make fia fisosoangi. Kele yo whasoa runga. A keilo e polar ke le pea nga sa ngor fai fia au lamtanga. Keilo e. E kai mi ho o mai e kai mi kau ua. Anga e kai mi e onge e ngata fia ai. Aleluia. Amen. E kai mi e onge e ngata fia ai me ai. Ai e kai mi ke onge e le upo le ku. Keilo e. E sau kai mi koe fia wha longo i se upo fai e peo mele fai a. Kau longo. E kai mi e onge e lo wha longo e koe fia wha longo i se upo. Amen. A wale mwhainga koe wha longo. A lo maku kai mi e le. Wesalo. E lo kai mi e le ua maua le sauro konga le. E lo sauro konga le ua mai a mako ki o mai e mau so mako sauro konga e paku e le upo le tua. Inga ia wha sao loko a kiri o e mai meanga ke polonga ai. A whai o ngai ke amo le polonga, ngā lawe ke polonga i le angasala. A le uwhai mai le upo le kua. A ese mai ai. Ku inga ngau o le kingo, ku inga ngau o maka, ku inga ngau o le larolangi, ke lo e wharia o lia vale o loranga, e le mai lea. Ele mai larolangi, ele mai le kua, e mai le larolangi. Amen. Ele ngi mea mai le kua o mea mai le larolangi. Mea langa e o ngai lo upo le kua, whai mai e wha sao loto i nai oi. O le kaimi lawe ke wha longo i le upo le kua, ke roa kaiminga, ai le kango e wha sao loko e mai meanga, e ke le mo sao loko. Langa leku sea kua koi a maua, e leku sea kua koi o matangata, e wha sao loko i vanga ngā le upo le tua. Sa moa lo o tunu pele, mea ngā i loro o le rofa moni. O le uso moni e i loro le rofa, i mwhainga kaua, a le ua mau mai. Le ua kaua, a whai fwoi la e pa o vale, pa o papa i lo whaafonga anga. Se upu a mawhai yaku le netai au. Mali e awhi ngoa i lo whingaro. E pau a me au mai e nganga, ma whainga matau talai, ma whai fwoi ngō ma whasoa. E yang o whai aku, e le aise ako a koa i ma ua lau whainga renga le tua. Amen. Nga o le tua e ako a koa. Ia leri. Ai, le netai au, ia, koe kua kui i sunga le, i wale fu, wala kalaka whai. Amen. Kai kai meri pastai. Ta tonu la la mawhai, ule po kalamere. Il netai au. Aleluia. Wa kia ese marunga po kalamere. Ma ngai ia le upo le akua. Aleluia. Se i lau akula le disi lea. Il netai au. Aleluia. Ue loa tino le lua kasi famu ngol pasta. Fu lua kasi. Olea. Ile kusila ka kaltia. Lua kasi. Ole mataua. Ole faso tangata. Faso tangata. Po ula. Ma mea whapena. O te moai tau atu nei a tau. Pei ona o whai atu ana mua. O le whaia mea whapena. E le whai le maa lo le atua. Mō la tau tofi. Amen. Ya le we fa lo ne kai hawa la wa kulis ne kai. Ni e ke we fa pe e shambe la wori la ka uma e shambe la ka uma kuspa ya. Aleluia. Le we fa lo ne kai hawa la wa kule ila lisi le sawi. Aleluia. A fa saka ko wola yang mua. Praise the Lord. Aleluia. Le la wo ka ko ma wola vangua. Ka ko ke fa lo ngwe le upole ku. Aleluia. Ele kam ka ko fa ya. Kam ka ko e shema ya. Aleluia. O meia sa fai e kanga mua. Kako kua anga mua. Sa kako polonga ai. Aleluia. Le la kako fa longo ni kaya. O le wa au mai le nganga pa ia ni kaya.
I langa upu nge kaya. E mai. So se kasia e fai a mea. Fe mai e le fai lea. Le malo le tua malato tofi. Longo wingala. Le we fa longo nge kaya. Afa peke o le ke fai a mea. Longo winga ele o ese kanga ko le malo le tua. Hallelujah. Mangingo le fionga le kua. Praise the Lord. Ba ile o lai fa va. Nanga mea e ke fai ai la longi. Ke we fa le kongoi. Ke wo misi ai la wa vango. Onga le mo wale o ele vango le o lai fa va. Hallelujah. Ele lisi da saula lo I pastor. Fa umal kam ka upu. Eu po lua. Ma lua ko fa umal kam ka upu mo mo. A fua o le nganga o le lofa o le oli o le file mu o le sai o le matarofa le anga le lei o le fa maon o le anga malu ma le lenga o ia e le fa tula fonoina me fa pena Praise the Lord. Ya le la we fa lo nge kaya le wa la wa ku fu o le nganga e va fu o le nganga. Hallelujah. Praise the Lord. Le we fa lo nge kaya o la wa ku kaya e ke kaunga e mo wale le lo fa le penga sa ngo aku le sunga fa fenga nge kaya o mea uma la tu mea uma ile lo fa o le kua e ufi mea uma ile lo fa o le kua. Hallelujah. Praise the Lord. Ya le we fa lo nge kaya o la o le lo fa ka wai ma wale lo fa o le kua. Hallelujah. Le lo fa akapele o le kua le lo fa o le kua le aise pa puipuia le se me nga kama ile lo fa o le kua. Amen. Ya ke oi. Hallelujah. Pole ale lo loko le ngasala ke ye. Hallelujah. Hallelujah. Le ma fa nga ave ese ai le lo fa o le kua mai. Amen. Hallelujah. A wangi ave ale lo fa o le kua ma me ke ka alo ile lo fa tuno le kua. Langa ile ke me kapungia. Hallelujah. Ele ke me kapungia ile lo fa kungo le kua. Ave ese le kalesia le kua. Ave ese foi malanga pa yo le kua ke mi. Ave ese ai le kalesia le kua. Hallelujah. Le we fa longo manye kaya. Kau kia ia le lo fa le kua. Ne ese me nga kama ile lo fa le kua. Be fo fola lo ka ko mo nga se oli, ulo ingo la langi. Hallelujah. E ai ale kua. Praise the Lord. Pastor, eu la ve fa kala ka ko upu. Hallelujah. Praise the Lord. Ore ko fialwa I ko la mo le si le pastor. La no ka ua I kam ka upu le no le sa ka. Amen. Ia fa sa lo ko inga ka ko le amor polo. Le amor polo. Amen. O le mele e si le fa me wo lo tino fo inga wenga tino. O me fa penei o le murilua o le faita anga o le amiuleanga o le matai o le amiuleanga o le faita fiti fata bai o le faita nga o le femisa o le losi vale o le lotoa o le fina vale fe vai inga o masenga o le mataua o le fasotangata o le onanga o le poula ma mea fa pena o te mwata watu ne yate utou pina o fa yatu na mua o e faia mea fa pena e le faile marore le tua malatu tofi. Amen. Me kongwana le pasta o fa ya ko si o ko fia o kasa ko langa le ka kawan ka misi le lisi le langa pe e au ku nga tata. Amen. Le langa le ngo fesili o le kongu le mea le e alinga fa au ku le mata upu le kongu mele manga mia ia fa sa loko ma ia kako ala le o le lisi kongu ala le ke loya o mea ia le polonga tangata o mea ia le sa kako polonga ilanga le ia si so kako e o fo ia ka wea o le lisi a kole o le lisi ang kako wolai sa mai fo sa kako wo mai ai amen yo a fengo mai yo kako makua no kako so solo mai fo kako wo mai le lisi le Hallelujah. Le ala ngale ma o mia le apostolo Paulo le mana onga le ko ia kako ia fa sa loko mai kako meia. Hallelujah. Ia kako o ese mai awa. Po kako vilo. Ela dice kako sa mai a nga ko inga po le fako le to ia kako. Hallelujah. Ia lofa mai le ko. Le lofa le ko ia ke ema ka kia. Amen. Ia le mga onga le tua inga yo kakua ese mai nang sala inga yo fa sa loko mai kako mai meia ia le inga yo ka o lo ma uma kam ka ale ka kele pa ia la mo au kulo ma ka pure o me konwa ia le mga mi e ese mai fa sa loko mai kako le inga le tua
o maka mai na yo matua o fa nau o uso mo fa fi a fa yo e fa fonga mo ta le o maka o fa ya la ku le lisile ele ai se le sa o lisile ar manga ongore o ta ngi me ia le mga o mia inga ia fa sa loko mo ye kako inga ia kako o ese me le amo me ia lango mele le por longa i kako ora le amo kako lang sala le mele le mga o mia inga ia kako o ese me le kau alanga ia au ngole tua aso sa so nga fua mai le vai so a ko le so sa e kau alanga pea o ngole tua o ese mai na o tino o ese mai ku inga ngau o sa dia vale lo langa o kal makau kia ai haru shopping center ke va ai le makau kia o fa dia vale la ai a lo o me ia sa o ka fa ia mo ko mangaku ele le ia mo ka ika mo manga a lo ele ia mo se me fa me le kala ko risco inga se na pa wa me ngo ka mo ye a lo uso mo lo tua fine o fa ma lo simo o le kaani a fa yo le ke ola le liside le wo fa ya ke manga mi lo sa lo amen mi lo o ese mai ele me fa nga esa lo ko pe ele ese mai ai a fa yo ngala va ke fa ya mai kuma wa ku ya ke e ke lo mo so sa lo ko e ke ngo fo le sa le lo e halu pe lo ma fa kilo e ke kilo kala la alo ma fa la ku ma lo ma fa bele ke fa ya asia la na la ke kango e fa ke fa ya pe alo ko wa ku ya ke a fa ke ngo mier fa sa lo ko ma yo a fa fi o ke ma ma yo kingo ke ma mier inga ye ese ma ya alo ese ma ya sa wa fa le ku ele ai asi se ka mo sa lo ko nga e ke le mo ya ma u le ka kala amen ai ke mo ile tu po Yesu Kristo ma o ia lenga ki fa sa lo ko inga oi mai o fa fi kauli pe ya o por pese e ke sa o loko mai fa fi kauli ma fa ka ngi o langa pe e fo ile tu ia fa mo ngi kele le tu la fa fo ni ka ya ko pa se ko o nge e fa uma la brau ia mo ngi mai le tu ya ia le tu tonu la fa uma pelta tum tau amen e lo le mea nga le tano mai ai le ia le ka longa mo ka ku fu o le nga pa i o le ku amen aleluia sa ka ko vola le kingo e la we fa lu ni ka ya le wala winga fu o le nga ni ka ya e ka mo le lo fa aleluia la fu nga e mo le lo fa le tu praise the lord wa le lo fa le ku e ka mo lo fa kwa i disi so ka ngaka ele mawai o ele mele o le fikuia aleluia ele mawai o ele mele o le lo wika fu e lo uso kangaka aleluia pe anga le anga mai anga le ia praise the lord langal kule male anga kisiango waka ko ke kawi masui fa kai o fucking ngol finga ngalo le aleluia pe anga kalo ngol ke lo kai ole o lo fa ya inga lo walu idiskanga ke fa ko ese diskanga ile ku o le kingo a ole ku fa le nganga o lo mangu malo inganga aleluia lau ku pe fu le nganga ni kaya o isi kanga kai kwa isa sa wala unga le lo fa ri pasta ai ma ku ai si fi le lo fa o salo amen ko ki aso i ma o ai kala yo aleluia ngala ku ia sa wa o ku manga fa aleluia ia le ku ni kaya o nganga pa ia o si u pole oli awa e ma wale oli o le ku aleluia e merkala kuspa ia mai oli le li o lo malo sidia aleluia e ka nga e maua le oli o le kua awa le isa oli o le kua mai mau le se nga le oli ma le fia praise the lord abakala ku pe ya ke o ngi kaya po fe a fa nga ke lo ka vale fa lo mo po fe la va se va nga o ngi kula lo fa fonga ma le po le kua aleluia le se nga ma mo le fia ma le oli aleluia e mafaianga mawala ko kongi e la ku kala ngai fa alu uma aleluia uma lo fia aleluia oli le li lo malo sida e punga pe ale oli o le kua kongo oi pe e mo oli o le kua praise the lord oli si upu fide mu le pisio le kua amen kelo kasi de upu kalmanga ya e ka kaunga e maua le piso le kua le fide mu le kua ke lo
a pule le fide mua le kua ka koloko se ke fa longo kua ko ale kama aisha nanga wo ye le fide mua le kua ale se fide mua le kua pole ale ke le o me fai ke le mai le pili aleluia ngia ku e ko ngia me uma pole ale sa le fa la vela ve mai sa moa aleluia o esalo sa wa fa pas aleluia ai e ma wo le fide mua le kua e si ke mi fa longo ka maki aleluia. Kangare onga sa komu. E iska mi e kala kule pusa aisa al mesala al kaminga ile malolonga o aunga. E iska mi boka kala kule pusa aisa. Boleh masih me ai. Aleluia. Misi ako ta la kwa misi fia misi la oli. Misi male fide muole akua. Aisa. Nanga wale ese fide muole akua pule lo loko. Aleluia. Malie lo loko le foa ya le akua. Le ale me wa kongo lo kapoki. Le ale me wa kongo le pusa isa. Kalia ma le fa afrikai le fo wa yo le akua. E fa so a me le akua me ai e te tau mo le aso. Liska pa upu. Ole. Liska ko upu basta. Yang le lei. Ole anga lei. Ia. E uso ale lo fa ma le anga lei. E ka ngwe anga lei so se kasi. Pe makiva pe ka ma ainga. Aleluia. Alofa. Ole si ma ka ngaka e mo me kasi le me ali pasta le mo ngi ko e kalesia mo fa ko ainga ma ka ngaka e mo mai ai singa fa si bea mo ngaka ka ke lo fa ye ai fa ngalo ale ka ngaka makiva ma si awa ke lo fa ye la ngala ya mo fa ya kala o isalo al finga ngalo le kua fa fanga ilo fidi aleluia pesalo e kamba ya pelo fa ya pasta wa pe fu mai ole lang bo su ye le lo for ka kale su ye la i ma lo fa le abene e la i lo su ye le pe fu le wo di wo tale e wo fu ye le fa wa e se le ole lo for le kwa e se me na e le se me mai le lo for le kwa le li mai le liu resolu ole lo fo le ku pe mo sa me pe le mo se me e lo fa le ku ale lo fo tan i va nga mo ngelo sa wa i va nga o mo se me fa e lo fo le tan ale ku ele fa pe nga le fa piccolo lo fa le ku pe mai pe malolo pe ele anga pe en sala tan ta pe le ko nga ka pe fa su ka resolu e lo fa pe le ku ole ile ala ingo fa ye ko le takwa ko le kispaia ole rofa langa kilo ngi ngo fungi me mafofa fa le tu ai mafofa mo pule au mai manga kule au ma aben ilo le ka ko nga wa uia so se kaimi o ke kalango ai o ke lole ole takwa ko le kispaia fa kingo le rofa ka wa kingo langa e fai maka ole rofa el kingo fai maka le rofa fai le kingo le rofa ele fai ngo fai ku ke ya nai ya manguia lo malanga ma sa ya ya manguia lo malanga ka ngai si me o le fai ku lo ku rofa ale se me ova ele fu se o fu so pa mo i sa ya nga ma son fanga va ku ka o fu le o ka le fa o fu ku o va ku ka pero le ke pu i me nga ka o le rofa a fa ku sa ya lu se e ma son fanga ale se me va ku fa ma son fanga yo de pelo la kala le resolu ai ole ku rofa yo le lo ona nga fi ole so yo ar fa va ele li wala lo fo le ku mele e ka ku resolu va nga os ka mo wa sa bia kwa lo le wa fa mai wa ya ola ka nga kana o se kemi polearo ka le mo se me va nga fu me sa ka ole ya se me ya fa ya soleri fa soleri aben ya leli ai fa fu yo nga ke fa no mai maka mai awa kumu ele lo fa ya ma wa ele ka fia e si nga mere le nga fu nga ole nga ole lo fa mal maka lo fa ya mal fa ka si mal mo on sa va ka si le fu ole sa wi ole sa ya leli yo ole sa ole me ari ele fa pe porque lo que me foi ya ka o is que mi e ka le la fa sa ai se ka o le me le we sa un bon ni ka ya ali pasta le we ko a fia le upule le usai no mai un bolo upule le usai fa un bolo ka upule le usai soli le anga le upue fa ki mo caso no eu foi ka yo le e fa fe au e foi iskai mi le la fa le usai aleluia ai fa kai le ku ni ka ya o me upule ku ka mo la fa ka ko usai na fa ka ko fa pal
ia ang sa fo si ko ingo yopu ia e vai lo sa is ko ingo yopu aleluia ia nga o papala ia yopu mai ku mai yopu se ole lo fionga vai aleluia sole ang sa ia le o sa yo kamalo ka kia le o sa isole ka nga mawa ka ku le o sa ia ai pasta que ele fala fa ko fa po ale pula ore o sa isa foi le ore o aleluia ai sel ka ki sel ka ore o me ngoro sa a ka o sa i que pararo kai se ora me la ku puia kai kaminga ore ka ya campe europeo ka o porque o me ero fa pequena se me lo kingo po fa se me lo kingo ala se usa ora me la ku pula o Ar ka ua yo por ko fe mai o ya kingo o se ya kingo mai ke biso amen la ye kai me ke on se la wa ki nga pe ki nga fa nga pe ki nga fa kingo ya la va o sa ma ya o nga nga me ki nga o mai la ke lo ya yesu nga me nga amen asa me nga lo ya yesu ya yesu ya o mai lo praise the lord ya le amen ia le fa mo mai la tole ya toro pesa lo ya tono le wa ya malama fai ule tato po kalami aleluia ia le pesa lo o le fatu a to le ni po kalami o le pena tala no a to ile au tu ne taia tu maule salotonga fa sa loto mai ke viso ya te tato au ngi ko ya mo ka ku le amol polong aleluia pesa lo fa mo ia fo ile ko ngi ka ya oi fai valo filima malava singa ni kaiao aleluia fa manguia foi le tua so se fata fai taulanga au na le tua no manu ma fa le tua ono le finangalo le tua aleluia aftai foi le tua ni ava noa wa tala o mai fa sole po le tua me sei la to lo fa sole finangalo le tua inunga le penga cha fai langi ma pe au ngalo le ea aftai lo maua le taimi fa soa ile fina ngalo le tua po esa lo ia o le nei taia aleluia po esa lo suon like ya e mga koe au le fai wan ma po kala me nei aso aleluia ke mga koe wa mawai mase lao le nei e mori toia se nga faftai e mga koe fai ia musu yo le tina le ainga marfanau ia mese foi o le kalesia o no tūlanga i so mātou wha moe whai pe o na mawai atu le sai o na tuat. Ngaku o leua, ve ni lau e whai ea o masui o so mātou ainga e mori e toisia nganga whaafitai ke le lava. I le komiti foi mai Australia, Samoa, e sa lava mai o no wha moe foi o maua. Ia mese foi o na le tua sa o matu mafuta fa tasi le aso mori atu le nganga fa tai atu to no fa moe pe o ne ai matango fie me uma ele ise auro le ise a rio ia ma o em fa na tau ia to lo to wang le i lo to pati mai le me mau mai Australia no fa moe sa fa tino ina le asa ia o te manatu fa tu ina o to le nganga fia ai mori to foi ma mo ngā rofa mar whaftai na yo ainga o e sa lango ina nei wha moe o e sa ngafa mar wha moe pe o nei ai ia anga le atu le tua i atu o tau wha manuia i nei o na sa matu mafuta o le tala le na e le eise auro le eise a rio pe o tala na ave a pe teru i le au po ia vaenga inga wakue mga o mise kupi e le eise auro le eise a rio ai ngā suafo Yesu mo ki whamanguia kwai, whamanguia tele le atua ono o Yesu. Amen. Aleluia. Te loa la whai ule tātou po kalame se talo. Yeah. Matou whaatai tele le atua. Ia tele lava le atua so vi inga. Manuia mai la ua fio e whiau mga luenga nei aso tama. Manuia fo ni nei ala ngā leo tama sunga ia mai lo matou tua. Manuia fo ile tua le fai ngā malo Samoa. Amen. Me se fo nei atunu. Yes, Lord. Anga lei mai o ile tua ni nei aso le nie. Ma ona fuafuanga tama. Manuia au na tama. Tele lava le tua so viinga. Ona o Yesu. Amen. Amen. Amen.
Talofalava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles.
You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu ne fiafi alo su ala ulu pul fo matamu e salonga i fo fanga i ampalauli ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ia sa ia isa no malanga tua i sola elu sa mo la tunu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le tua ia ele se taimi o e talo fo ile tua mo se taimi ia le mi le lea lua afe lo lima lo fa pena na ia fa moe le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga ia ele se moa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le maru fo ilea samo a fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atu tupu foi ia lo no le leile tato te malanga tu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe famlianga le tua ia o lo ta tia yo ta lima ia ta uala volo ia fuanga fa so tai pulenga tato Global Kingdom TV ia mapuki lo so va awane ingalo o se fia na telefone no nei tangata ona le tasi se site lo va bena ona tala no matus pa ia tau sanga umala va lo malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologist ona maua le vaenga ma le vaenga o le mena la fia ile nganga mi sia i no pa ia Samoa ta pena le lua fe lo lima o ina te lo polo to e tul maua olive ia e fio mai lo mai Yesu to sanga ia funia le tua fa ia fuanga ma plan mai le nei tai mi se o atu fa moe ona o Yesu. God bless you. Have time. Hello, Talofa Lava, Pulavinaca, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, wa pa ang to Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga Israel. Ia e sel tawo so ole atua, ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le lei uma ai o se o le mango filo ingale na tatalo ai Yesu Kristo ai tu mai ia dia ma mo se desi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai mare fa ngai ngele tu nganga luenga
ai o e lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o e lo so te o le tua fa o lo talo le tua e ma nei fo o e te soli fo i au le tua sa fa malanga lo ia ke te to ne mo finis fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Kristo amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah, fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ia olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua i Saraelu. Ia o se ta fatu puina lava le fia ma le oli. Ona talitonu ese fole faitau le fia o ngale atua. Ia ese fole vainga ina ualu ma vai matula ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pe lava o le na o vai ai le vai tafe o Yoltana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa faatino ai la matou baptisonga. To tele i matou 50 fa i matou sa faien matou baptisonga sunga foi fa fenga pe ona matou yai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa fai foi le viinga, ma fai pesenga, ma fai le tautalonga. Ia ona o le anganga faaftai le atua, le iava noa tala mai le atua, ia a fai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia o lo wava noa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le ava noa, ia e fai malanga atuai. O no le swafo Yesu. Amen. Talofa lava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ami o tonu.
I lo wo atu iai, o le a e loa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua I mea uma. Lea na o whaapea I fo ai lo uloto, le I tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai I ai le manuia I so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa manoa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafa o Yesu, amene, ma amene.